Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan dam ṭha cio maw? Nan zaten cibai ka lo buk hai si. Cule tuni kan rel dingmi hi cu Pu Ngun Chum ih a ṭongmi CNF, CNA le Chinland Council cu khuai vanriang le khuai sahngar vek an si, tiin a ti ih, nan ngam a si ahcun, in rak tawk uh, meithal zun khatte rak puak hnik uh, nan thinlung nan sir aw vuvo ding. Cu lawng si loin nan tawk cawk lo ding, tiin a ti bet hleiah, AA nan Pathian pawl in tuni tiang bawm kha an lo bawm thei ngaingai lo hi, tiin a ti ih, himi thute thawn tuah a video run zohnak kan nei ding ih, video hi a thawk sin a cemnihnak tiang in rak thlirsak ding le rem na ti a si ahcun subscribe te, commentnak te tla, thiang zet, thinlung thiang zet tein na run pe thei timi te kha, ka run lo sim duh. Tuah a video te ka run thlir pei. Ok, tuah a video ka run play ding. A laklak ah khin run react phahnak te ka nei ding. Khuai sahngar, khuai sahngar bantuk dawh si ko cu, khuai sahngar deh dai si bantuk dawh si ko cu, nan nau ṭha tin ruat uh. Hi tluk ralhrang kan kham cuahmah lio ah maw, hnahnawhnak nan rak kan pek, nan rak kah cu nan rak kan tim le he chat kan kip cu nan au. AA nan kan bawm lai e, tiah nan au. Atu lawng AA nan bawm hna lo. AA can ṭih dawm ti nan ruah, a caan za rih lo. Ok, a ṭongmi cu, si, pacang pa na ṭong ve si ih, ka lungkim lonak te ka run lo react ding. Ziangah khuai sahngar timi hi tahṭhimnak na lak timi hi, ka ruat tikah hin, minung kan si ih khuai sahngar thawn vun tahṭhim ding cu khuai sahngar a simtu pawl cu minung lawnglawng si kan si. A ziang khuai sahngar cu ṭih ding ah maw ruat? Te, khalam kan rel duhmi si lo ih, ka rel duh bikmi sawn hi cu, tuvek ralhrang kan kham rero laifang ah hitivek ih hnahnawknak in tuah, hitivek in kah ding ih in rak tum, kah in rak tum a timi te cu ka thinlung ah a rung hring duk dih. Ka thinlung ah, aw, hi pacang pa hin tuihlan ih an tuahmi hi a rak thei lo maw si timi ka thinlung ah a rung um cih. Ziangah tuihlan Taingian ih ralkap a lungzin, a lungzin an rak so lai a khamtu pawl zo ha an si kan ti a si le, PDF Zoland, CNO, CNDF, cun Chinland Council. Cutawkah CNA an tel maw tel lo? Ka rel paih lo, ka rel lo ding. Asinain cuih cozah ralhrang pawl an rak kham rero lai takfang le CNO, CNDF in, Ṭio, Hualngo pawl a kah ṭum, cumi laitak an neh zomi a si. Cumi ah CNF, CNA in Falam ih an sakhan lak tiangte a rak donak san pakhat te hman a um lo ih, a ummi anmai ruah dan ih a ṭha an timi ih ka hmuh dan le ka theih dan le keimai ngaihtuah dan a si le, kan ralkap pawl, CNO, CNDF pawl Ṭio lamah a phuaih nan ṭhen, cun, Falam a kiltu in an kil, minung malte an kil ih cun, minung tam sawn in cuih Taingian ih ralkap a somi pawl kham in an rak feh ṭheh ko. Cumi laitak fangah kan Falam, kan ralkap pawl an thazaang a cak lo laitak fang neh duhnak thinlung nei a rak kaptu pawl zo ha an si. CNF, CNA an si ko lo maw? Cucu ziang ruangah tuah hin ralhrang an kham rero laitak fangah kah in rak tum, kah dingah ziangtivek in ziang ruangah timtuahnak an rak nei a timi te cu a poi ka ti tuk. Ziang ruangah pacang kan si, pacang rori in thudung thuhne ta timi hi theithiam lo le ruat lo in hitivek in a ṭong timi hi ka ruah ah hin ka mang a bang lamlam. CNF, CNA in Falam kah hmaisa lo bang ta sehla, tui kan dinhmun hi dinhmun kan thleng lo dingmi si. Ziang ruangah Falam khuasung le, Falam peng sung le Falam peng sungah buainak hnahnawknak rak tuah rero in le uico bangin vak rero ziang ruangah zo si a tuahtu? CNO, CNDF in Hualngo hriamkai pawl a kap hi a sual maw? Sual hlah e, ziangah sual ding? Kan Falam rampi sungah Ralkap hmunkhat pakhat te kan um tlang ding, hmunkhat ten hna kan ṭuan tlang ti a duh lotu pawl zo ha an si? CDF Hualngo pawl an si cu. Hualngo an mipi ka relnak si lo, an ralkap pawl si ka rel. Curuangah hin thu timi hi hmaisa um, thuneta ziangtin a rung suak timi hi mipi in kan lo thlir thuh cu. Tulai ah online media zohman a hmang lotu kan um lo, kan zaten kan hmang thluh. Curuangah kan ṭong khal le kan fimkhur ṭul cu thu hmaisa um, thuneta ziangtin a rung suak timi kan thlir thiam thuh cu. Tuah nang cu dung le hmai thei loin tuah hin na run au puak pau i, kan CC support le CNF support tu ka si ti zong thinlung nei men hiti vekin media nan au cu a ngah lo. Ṭha ten na ruah ṭul. Nan supporter pawl kan ruat, kan zoh a si le khuihnik vauruang zun timi nasa takin tuni tu caan tiangah an fan hawlnak ah cozah ralkap thu hmanh an rel nawn lo hi. CNO, CNDF thu lawngte an rel. Chinlung media kharin siseh, zohhnik uh, kan Falam mipi hin kan lo ngaisak thluh. Nan media tuahmi pawl kan lo thei. Asinain kanmah Falam mi in media minung mal takte in kan run tuah tikah cun nasa takin he le chet he le mawh tiin in rak khai. Si lo maw? Cucu zo si a mawh? Falam do hmaisatu tla zo si? Tuah dinhmun ṭha te an rung khaisang aw do i Pathian zaangfahnak Pathian a khaisang i hitin an rung um der do i tuah hin he le chet mah unau kah kan duh lo cu ti nan ti thlang. Mah unau kah hmaisatu le nanmah thotho si cu. Tio, video kan run thlir peh ding. Nan Pathian i nan ṭu nih khan saupi lungpi hna la lo. Ṭha tein nan lungṭhum uh. Aw, hi tawka. Matuah, AA nan Pathian tiin a ti i, AA thawn nan pehtlaih awknak tla hi, hi kum tampi tiang pehtlaih ding a maw si nan ruat ti zongin a thinlung put dan i a run relmi si. AA hi ngam lo a maw nan ruat? A caan a kim hrih lo. AA thawn kap dingah kumkhua khalin a caan a kim lo ding. AA kap hlanah anmah sawn an thi let thluh ke maw, an um nawn ke maw ti tla hi ruah ding um sawn lam si cu. Curuangah kan ti thei lo dingmi tiang le kan tuah thei lo dingmi tiang au rero cu thuphan si, thlilak i voih vek si ko. Ruahnak thinlung fim ten online media kan ṭong a ṭul so khaw. Nan ṭongmi hi mipi in kan lo thlir thluh, mipi in kan lo ngai thluh cu. Cumi si kan ralrin a ṭulnak. AA nan dam sung khalah nan kap lo ding. A kap khal nan ngam lo. Nan ka lawnglawng si nan ngam men. Ka lawng ngam ding si lo, a tak i tuah ding. Iang vai voih bangin hmun tin ram tin ah hi thuphan hlo lakin nan thaw zelzel thu iang. Nan tuahmi taktak le hmuh ding tu tiang khal um lo. Zohhnik uh. Tuan deuh khuai sanghar bantuk sin nan ngamh ahcun rak tawng hna uh, zun khat puah uh, nan ngamh le meithal puah uh. Kan mi nih puah lo kan duh, rualrem tein um hna sih. Nanmah um ti um uh, hawi zong kha sawm hna hlah, nanmah ti um uh. Nan puah sual cun khuai ngal le vanriang cawh kan theih ko khi. Khuai ngal le vanriang cawh bantuk san nan i muai cawk la lo. Khuai ngal vanriang cawh. Khuai ngal vanriang siang ti vekin minung tam hman sehla, khuai ngal le vanriang pawl a latu zo si, minung si kan si. A ziang khuai ngal le vanriang maimai tla cu khai ramsa menmen minung in neh lo timi um lo pi si lo sawm. Tahṭhimmi mak lo tuk. CNA, CC doh phun le pei phum hna uh, lungchuih hei khat la, nanmah tu nan fak la, ti kha van chim ka duh. Hmunkhat te tu i kan ṭan ding, kan i borkawp ding kha si. Ngaingai tein ti cun Falam in CNA, Chinland Council ziangtik hmanah kah khal a tum lo ih, a kah a tum lo linglet in anmah sawn in an kap tikah ziangti ti ṭha ti. Kannih cun ralkap kan si lo, hriamkai khal kan si lo ih, kan theihmi sunte ah thuṭha te a si theinak ding le mipi in thuṭha te le, "Aw, hivek ṭong em cu a mawi lo," timi mipi in kan ṭongkam tla, kan ṭongkam kan cangvaih dah a mawi lomi te tla hi thei ve hai seh timi duhsannak a ṭha lomi kan duh lo ruangah dodal in tuah hivek te video te kan run tuahmi si timi hi mipi in tla nan theih ṭul. Curuangah Chinland Council le CNF, CNA hi Falam, CNO, CNDF in ziangtikah si kah an lo tum dah? Nanmah in ziang khal lak ding um nawn loin CB rori ih Falampi rori a rak nehmi Falam video kan zoh asile ziangtlukin a kau khami neh thei dingin khui ziangtlukin si ṭanlak a ṭulzia, ziangtlukin si teimak a ṭulzia, himi tla kan hmu thluh ko si. Tuah khui nanmah khai Thlantlang fate ih nan sakhan te, ralkap sakhan te hman nan lak thei lo khi. Cumi ruat ta lo in le minung ziangmaw zat in nunnak an pekmi hman ruahnak hna thiam lo in cuih an nak ciami neih le sun thilri te hman nan rak lak rero bet lai ruat hnik uh. Cumi maw Falam thawn lungrualnak ding kan duh cuti kha tiin an ti. Thuphan lawnglawng si kha kha. Nan thinlung taktak in lungrual timi hi nan tum lo. Falam neih le siah an neihmi sunte hi iksiknak in nan khat ruangah si cu tu hitin nan um rero. Tuah hi thuthang lengvak kan theihmi vek a si ahcun CNO, CNDF in CNA a kap ding ti vek in thuthang thulengvak hi kan theih tikah cun khui ṭih le tlang aunak in nan khuasa men si lo sawm. Hiti ding si lo pi ngaingai tin ti ahcun kan tuah hmaisa a ṭhat lo ahcun kan tuah neta khalah ziangtik hmanah a ṭhami um lo ding. A ṭha tuah hmaisa sehla a ṭha a rung rah ding cu, a sia na tuah hmaisa le a sia in a rah ding cu. Cumi tla hi ruat ve ṭul. Tuah thuthang lengvak kan theih vekin a si ahcun run kap taktak sehla nan CNF, cun Chinland Council, nan supporter pawl he le chetin a rak in an rak ding cu. Nan vauruang zun le nan Chinlung media pawl in hi nunau a rak in rori an rak lai ding cu. Si lo maw? Himi kan duh maw? Kan duh lo ih zo si a tuah hmaisatu timi kan theih ṭul si. Aw, kan zohmi a video cu khazat si i ti. Himi ah run rel bet ka duhmi cu tuah hin thulengvak kan theih vekin CNO, CNDF in CNF, CNA rak kap ding taktak bang ta sehla ziang kan cang ding kan Chin miphun ah. Huat awknak nasa takin a rung suak ding ih miphunpi ih pakhat le pakhat rem aw lonak tiang a rung suak ding si khawh. Himi ah ziangtin nan ruat? Kei himi ih a ṭha ka ti bikmi le keimah ih ka ruah dan vekte a si ahcun zianghman kap awk a ṭul lo si. Kap awk ṭul lo tein CNF, CNA pawl kha anmah ram ah umnak tampi a um ko. Chinland Council zong khal in siseh, nan ruahthiam ding hi a thupi zet. Ziangahtile Falam ram a si tikah Falam a neitu in ralkap kan nei ve. Cumi ralkap in an duh lo ih an lo kap khal asile an mawh lo. Ziangah ka ṭong thei? Kanmah kan Falam ram si cu nan um lonak ramah neimi cu cun nan ummi hi cu nanmah ih mawh rori a si timi hi tu sun ah hin ka run rel duh. Cucu leitlun mipi pawl khal in nan theithiam ko ding tiah ka zum. CNF, CNA hrimhrim Falam ih sakhan an ra chiahnak ding san a lamzin a um lo. A lamzin a um ti zawng ih an ti, kan do ih kan nehmi, kanmah ih kan tingmi si ti zawng ih an rak ruah pang a si le cucu CNO, CNDF in a kah khal le a thiang timi mipi in kan theih ṭul si. Curuangah hitin a ṭha thei bik in ka ruahmi si i kap aw seh timi ka duhnak si lo. Keimah in ka duhnak sawn bik hi cu CNF, CNA, Falam i sakhan an chiahmi hmuahhmuah an khua le ram ah tlung hai seh, an khua le ram ah kir hai seh. Cutikah lawngah Falam CNO, CNDF thawn kap awknak, thisen unau suah awknak timi a um lo ding timi hi mipi in number one ah kan theih ṭul si. Ziangah tu kan Falam ah kan CNO, CNDF te an rung ding sal zo, an thar thawh aw sal zo, tu cun ziang si an man, thuleng vang kan theih vekin kap awk an man thlang. Cumi ah kan umnak hi a dik lo si timi nosoh tum loin, dungsip tum loin, anmah sawn mipum an, ziang ti ding, an betbelh, an betbelh rero. Cuti vek sawn a si i, kah hi in man ve tuk tinak hi a si thlang ruangah, CNO, CNDF khal in a kah khal le thil thiang a si, ziangah a mai ram a si. Mai ram i um lotu zokhal a ram neitu parah lalnak a nei thei lo. A ram neitu parah ziangti hman a ti thei lo dingmi si. Asinain tu ahcun neimi cu cun sakhan he hriamkai kan cak ti zong ti phun lakin tu ah hin mipum a silkhah rero ti sawn hi kan theih tikah mi cu CNF, CNA hruaitu khal in siseh, cun a supporter pawl khal in siseh, a ruahzia thiam uh, a theihthiam tum uh, hihi nan tuah dingmi a si lo. Kan CNO, CNDF khal in kan Falam lawng si lo, mah ziang e ti le zei e timi do awk ding kan si lo. Ralkap kan si veve, cumi ah hriamkai kan si veve ti zawng i thinlung kan nei le kan do neh ding, kan neh ding a si ti zawng i thinlung ruahnak kan nei a si ahcun, hi cu kan pahnih in lehlam lehlam kan palh lawlaw ding, kan tisual lawlaw ding. Curuangah keimah i ka duh bikmi cu tuah kan pu i khuaingal ti vekin a run tahṭhimmi vek men kha a si lo. Khuaingal ti vek cu minung in awlsam tein meisa kan nawk men ke cem si ko. Cu vial ka sim duh sawnmi cu supporter khal in siseh, mipi, kan ralkap pawl thinlung so zawng sa zawng in kan tuah ding hi a ṭha lo. Keimah i ka tuahnak pangtla tampi um men thei in ngaithiam uh. Asinain ka duh bikmi cu tuiṭum ah hin mah le mah kap awk, mah le mah thisen suah awknak timi hi um hram hlah seh timi hi ka duh ruangah kan ṭong kan fimkhur a ṭul timi te kha tusun i ka run rel duhmi si. Ka ṭong sualmi tampi um ding, a ngaidan te in rak thiam ding le a thlirdan te in rak thiam hram uh. Mah le mah kap awk ka duh lo ruangah a ṭha thei bik in mai umnak hmun te ah um in mai ram sung te ah mah ram te ah awknak kan neih thei ding timi kha ka duh ruangah a si timi te le kan mipi in kan ṭongkam kan fimkhur a ṭul timi te thawn kan run rel thei tawk sisehla, a thlirtu nan zate parah tam zet kan ngawi. Keimah hi Laipa a si.